Syalom. Horas, salam sejahtera di hita saluhutna damang dainang. Huria ni Tuhan, di dia pe hita maringanan. Dame ni Debata na sumurung na tongtong mandongani parngoluonta. Di bagasan tingki on, na naeng marsiajar hita sian hata ni Debata, alai jumolo hita marsada ni roha martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Huria ni Tuhan, hata ni Debata na mamangkulingi hita di bagasan partingkian on, dienet ma i sian buku 1 Musa manang buku ni si Musa na parjolo, bindu 15, mamungka ma i sian ayat 1 masuk sahat tu ayat 6, on ma hata ni Tuhan. Dung salpu angka jamita ondeng, ro ma hata ni Jahowa tu si Abram marhitehite alatan. Ninna ma: Unang ho mabiar ale Abram, ahu do lombulombum, upam mansai balga. Alai ninna si Abram ma: Oe ale Tuhan Jahowa, aha ma lehononmu di ahu? Sai na punu do ahu. Si Elieser na sian Damaskus nama sitean bagashu. Angkup ni ninna si Abram: Di ndang adong pinomparhu dilehon Ho, jala ida, anak na tubu di bagasan jabungku nama sitean ahu. Dung i ro ma hata ni Jahowa mandok tu ibana: Ndang ibana tumean ho, na ruar sian butuham ibana tumean ho. Dung i ditogihon Tuhan i ibana ruar tu balian jala ninna: Ua tailihon ma dompak langit i jala bilangi angka bintang, molo habilangan ho angka i. Dung i didok muse tu ibana: Songon i ma pinomparmu sogot. Jadi porsea ma si Abram di Jahowa, gabe hatigoranna do i dietong Jahowa. I do panjahonna. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Menurut survei na hami jaha, sian sekian miliar jolma di bagasan portibi on, gumodang nama ninna jolma na marsak. Ragam do arsak ni jolma di jaman saonari. Adong do jolma i marsak ala di ndang marianakhon. Alai adong muse do jolma i marsak ala di anakhonna. Na pasti saluhutna jolma marsak. Di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, songon dia si Abram marsak rohana di bagasan parngoluon. Diboto Debata do saluhutna arsak ni rohana. Jala pola mambaen arsak ni roha ni si Abram, pola mambaen ibana tahutan di bagasan parngoluon. Boasa ibana marsak sampe mabiar? Na marbonsir ma i di siala na so marpinompar ibana sahat tu partingkian i. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Diboto Debata do saluhutna arsak ni roha dohot biar ni roha ni si Abram. Alani i ro ma Debata mamangkulingi ibana marhitehite alatan. Didok Debata ma tu ibana: Unang ho mabiar ale Abram, ahu do lombulombum, upam mansai balga. Tangkas ma dipabotohon Debata asa pos roha ni si Abram mandalani parngoluon. Tangkas ma dipabotohon Debata, ia Debata i do na tongtong manogihon ibana. Alani i ma didok Debata tu ibana: Unang ho mabiar, ahu do lombulombum. Alai tangkas ma muse nang dipabotohon si Abram songon dia do sasintongna biar ni roha na diae di ibana. Molo tajaha di bagasan ayat 2 sampe tu ayat 3, tangkas do dipabotohon si Abram disi: Oe ale Tuhan Jahowa, aha ma lehononmu di ahu, sai na punu do ahu, si Elieser na sian Damaskus nama sitean bagashu. Angkup ni ninna si Abram: Di ndang adong pinomparhu, Dilehon Ho jala ida anak na tubu di bagasan jabungku na mase sian ahu. Ternyata on ma arsak ni roha na umbalga di si Abraham, jala on ma na pola mambaen ibana mabiar. Soal i ma na marpinompar. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Molo i ma tarujuk memang adong do piga-piga hal na mambaen si Abraham na mabiar. Na parjolo didongani biar do ibana dung ditaluhon ibana angka raja na adong di daerah timur na manaban i ma si Lot. Alai ternyata ndang i na mambaen si Abraham lebih mabiar soal marpinompar. Tontu sarombang do pamingkirion ni si Abraham on dohot hita halak Batak. Mabiar hian do hita halak Batak molo adong pinomparna. Makana na taigil di bagasan parngoluon holan parsoalan marpinompar. Alai di bagasan biar ni roha, di bagasan hatahutan, di bagasan arsak ni roha, si Abraham ndada pasahathon saluhutna holso ni rohana tu na asing. Alai tangkas do dipasahat ibana saluhutna tu Debata. On gabe sada parsiajaran na arga manang di hita ganup marsada-sada. Molo marsak ho amang inang di bagasan parngoluonmu, unang lului manang unang pasahat arsak ni roham tu na asing. Alai pasahat saluhutna arsak ni roham tu Debata. Pasahat arsak ni roham i ma marhite-hite tangiangmu tu Debata. Asa boha, asa Debata do na paposhon roham, Debata do na mangurupi ho, Debata do na patau saluhutna angka na pinarsinta ni roham di bagasan parngoluon. Dung dipasahat si Abraham saluhutna arsak ni rohana tu Debata, didok Debata ma tu si Abraham, ndang ibana tumean ho na ruan sian butuham ibana tumean ho. Nah, secara pamingkirion ni hajolmaon, ndada mungkin be boi si Sara, parnijabu ni si Abraham, marpinompar. Manang si Abraham ndang mungkin be boi marpinompar, ai nunga pudun ibana. Alai ndang adong na so tarpatupa Debata. Saluhutna tarpatupa Debata do asal ma jolma i porsea. Jala laos ditogihon Debata ma si Abraham mamilangi angka bintang di langit, didok ma, songon i ma torop ni pinomparmu so. Secara logika, Bapak Ibu, tidak mungkin bisa mempunyai keturunan sebanyak bintang di langit. Tetapi ketika Allah menjanjikan semuanya itu, Abraham percaya. Dipatuduhon jala dihaporseai si Abraham do saluhutna hata ni Jahowa i. Alani i ma didokkon gabe hatigoran do i dietong Jahowa. Di tingki mabiar ibana dipapos Debata rohana, porsea ibana tu Debata. Ketika dia takut, ketika dia cemas, Tuhan menguatkan dia. Maka dia percaya sepenuhnya kepada Tuhan. Ini yang luar biasa yang boleh kita teladani dari Abraham. Iman dia yang teguh, iman dia yang benar, iman dia yang murni di hadapan Tuhan. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Hombar tu ujana sahat tu hita di apala partingkian on, didokkon marguru tu lomo ni roha ni Debata. Boha do jolma na marguru tu lomo ni roha ni Debata? Na parjolo sahali marhite-hite hata ni Debata on, jolma na marguru tu lomo ni roha ni Debata, berarti porsea tu saluhutna padan ni Debata. Manang percaya kepada janji Allah. Ketika kita berserah kepada rencana Tuhan, maka kita percaya akan janji Tuhan. Aha do na pinadathon ni Debata tu si Abraham? Na pinadathon ni Debata tu si Abraham ingkon marpinompar ibana, ingkon tubuan anak ibana. Jala pinomparna ingkon songon bintang na di langit. Jala dipasaut Debata do i. Dipasaut Debata pe saluhutna i ala ni togu ni haporseaon, ala na hot do si Abraham tu padan ni Debata. Nang hita pe amang inang ditogihon do. Aha pe arsak ni rohanta di bagasan parngoluonta, aha pe na mambaen hita busisaon, aha pe na mambaen hita tahutan di bagasan parngoluon, ingkon porsea do hita, urupan ni Debata do hita mangadopi saluhutna i. Padan ni Debata mandok tu hita ingkon urupanna hita. Alani i amang inang ingkon hot ma hita di padan ni Debata. Unang alani angka sitaonon, unang alani angka Pamingkirion unang ala ni angka arsak ni roha gabe munggil hita sian padan ni Debata. Alai si Abram, nang pe padan ni Debata i tidak seperti memakan cabai rawit, gitu dimakan langsung pedas. Padan ni Debata na pinaima ni si Abram di bagasan hasetiaon do. 25 taon dung ditogihon Debata ibana haluar sian tano hagodangan hatubuanna. Baru pe dipasahat Debata pinompar i tu ibana, baru pe tubuan anak ibana si Ishak. Jolo 25 taon. Nah, kita pe amang inang harus percaya kita bahwa apa yang Tuhan janjikan itu pasti Tuhan tepati. Yang penting adalah bahwa kita tetap berdiri di dalam kebenaran firman Tuhan, tetap setia beriman kepada Tuhan di dalam kehidupan. Na paduahon amang inang, songon dia jolma na marguru tu lomo ni roha ni Debata, selalu marpanungkun tu Debata di bagasan arsak manang las ni roha. Taparoahon si Abram di apala partingkian on. Dung marsak ibana, di tingki mabiar ibana, tu Debata do ibana patupahon panungkunion. Tu Debata do ibana mangalului angka pangurupion. Tu Debata do dipasahat ibana saluhut angka arsak ni rohana. Alai nang hita pe amang inang ingkon songon i do di bagasan parngoluon. Unang lului hamuna alus ni angka arsak ni rohamuna i tu na adong di portibi on. Unang lului hamuna alus manang arsak ni rohamuna i tu donganmuna jolma. Alai lului hamuna ma alus dohot arsak ni rohamuna holan tu Debata sambing. Debata do parhiteanta. Debata do partanobatoanta. Ibana do na tau mangurupi hita di bagasan angka sitaononta. Alani i ingkon porsea hita mangkaporseai Debata sian nasa roha dohot sian nasa pingkiran. Jama sisonari on amang inang, songon na nidokku nangkaningan, godang do mambaen jolma i marsak. Godang do angka arsak ni rohanta. Adong do na marsak alani angka na so na marianakhon. Alai adong muse do jolma alani angka ianakhonna gabe marsak ibana. Alai na rumingkot tu hita, apapun yang terjadi di dalam kehidupanmu, maka kita harus mencari sebuah jawaban itu kepada Tuhan, bukan kepada yang lain. Na mangihut amang inang, adong na naeng dohonon ni Debata tu hita di apala partingkian on, songon dia do jolma na marguru tu lomo ni roha ni Debata. Jolma na marguru tu lomo ni roha ni Debata, berarti ibana di bagasan hasetiaon mangkaporseai Debata, manang tetap setia di dalam iman. Nah, molo taparoahon amang inang di turpuk jamita on di ayat paonomhon, songon dia dung dipabotohon Debata saluhutna na naeng masa tu ibana, didok Debata do di ayat paonomhon i, gabe hatigoran do i dietong Jahowa. Porsea ibana gabe hatigoran. Nah, hita pe ingkon songon i do. Di bagasan haporseaon do hita mangkaporseai Debata. Di bagasan haporseaon do hita mangoloi Debata. Alani i tapatuduhon ma i di bagasan angka parngoluonta. Asa boha, asa dipasaut Debata saluhutna tu hita angka bagabagana. Asa boha, asa dilehon Debata tu hita angka na hinirim ni rohanta. Alani i amang inang, unang be hita mabiar di bagasan parngoluon. Saulak nai, molo tung pe hamuna mabiar amang inang, pasahat hamuna biar ni rohamuna i tu Debata. Ingkon porsea do hita, padan ni Debata dipasahat tu hita. Padan ni Debata mangkaholongi hita ingkon hilalaonta do di bagasan saonari. Jadi amang inang, molo saonari hamuna songon si Abraham ndang marpinompar, manang saonari hamuna di apala partingkian on marsak alani angka ianakhonmuna, porsea ma hamuna, pangido hamuna pangurupion tu Debata. Debata do na tau mangalehon saluhutna pangurupion na dumenggan di bagasan parngoluonta. Manusia memang bisa membantu kita. Manusia memang bisa menolong kita. Tetapi pertolongan Tuhan, pernyataan, penyertaan Tuhan jauh lebih indah daripada pertolongan orang-orang yang ada di dunia ini. Lihat Abraham, dia setia kepada janji Tuhan. Lihat Abraham, ketika dia takut, dia menyerahkan ketakutannya semua kepada Tuhan. Lihat Abraham, ketika Tuhan berbicara kepadanya, maka dia percaya sepenuhnya kepada apa yang Tuhan sampaikan. Nah, hita pe, ingkon togu do haporseaonta mangkaporseai Tuhan. Ingkon lam togu do haporseaonta, molo tung pe di bagasan sitaonon hita. Tahaporseai Tuhan i sian nasa roha dohot pingkiranta, asa tau hita mananda jala mangula lomo ni roha ni Debata. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma Tuhan, hupasahat rohanami tu Ho di denggan ni basam na tongtong pinasahatmu tu bagasan parngoluonnami. Marhitehite hatam dipaingot Ho hami, asa tongtong hami pasahathon saluhutna arsak ni rohanami holan tu Ho. Asa tongtong hami hot di bagasan padanmu, jala satia mangoloi Ho. Urupi hami mangulahon saluhutna i. Tu angka na manangihon hatam on ale Tuhan, aha pe arsak ni roha di nasida, molo tung pe na marpinompar dope, lehon ma marpinompar ale Tuhan. Molo tung pe ala ni pinomparna gabe marsak nasida, pargogoi nasida, asa tongtong margogo mangadopi saluhutna arsak ni rohana. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Shalom, salam sehat. Tuhan mamasumasu hita.